deziem loto telefonn, to bliye ki zour ete zordi? Me ki zour zordi? Ki zour zordi? Le 15, ki zour zordi? Le 15 zordi. Yer ti le 13, zordi le 15, to nepli konn konte, twa. Sa mem, se pa le 15, se pa le 13, mo pa kone, mo bliye. Ki le 15, bebe? Sin Valentin zordi, le 14 fevriye zordi. Sin Valentin zordi? Sa ou bliye. Me to pa dir mwa nanye? Sa ou bliye. E sa pa vinn dan mo lespri ditou, telman dimoun, mwa, mo pe panse ankor dan zanvie la, mwa. Telman dimoun dir mwa zanvie la, mo pe krwar zordi le 15 zanvie zordi, mwa. Deswit la, deswit la. Atann, mo get sa. Me laport inn ferme, inn ariv yer aswar. Sa mem to pou dir mwa la. Mo ti pe rod enn roz pou twa. Sa mem to pou dir mwa la. Me le kou, le kou. Apre, to kone, be bon, nou, toulezour se Sin Valentin. Toulezour mo kwi pou twa, nou fer gate, nou partaz lamour toulezour ansam. Mo kone, be, mo kone toulezour nou kontan, nou kamarad toulezour lamour. Me zordi enn fet mondialman parlan, tou dimoun pe fet sa, enn fet, enn zafer spesial. Nou pe fet lamour zordi, be. Mo kone to pe rod li la, twa. Hein? Mo kone to pe rod li, mo bann masimo lor mwa, mo bann masimos. Masimos? Hein? Masimos? Zordi nou vibre, hein? To pe mazinn masimos? Masimos? Wi. Kan ou mazinn pou al aste enn fler pou fam la, lerla nou koz masimos. Sinon zordi dormos, ou al dormi, ou al rann servis, e ou al dormi lor sofa la mem. Non, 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 non. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!